Ер Янкъум-Юрте гӀазкхаша Дачный оал укхох. Ер гӀалгӀай Сибре Ӏобаьхкача хана укхаза пруд хиннаб. Укх пруда шлюз яьй акхар, гӀалгӀай Сибре Ӏобаьхкача, гӀалгӀай кашамашкара чурташ хьакхухьаш, иштта шлюз яьй акхар укхаза, укх рельсашта юкъе аьшкаш чулатташ, гӀалмий хьачудай, е пруд хьалбизий, юха укх чура дӀаара дуллаш, иштта приглядеться деш бӀаргагуш да ераш. ГӀалгӀай истори да-кх укхаза доагӀар. 1900, 1900, укхаза лакхе 9 латт, так, бӀаргацар, 34-й год, аьнна. Иштта.